Nganya keaminduta, nganya keaminduta, nganya keaminduta, nganya keaminduta, nganya keaminduta. Tata bengifuna kuwe ngokuya ebusuku. Jonga ngoku iyakudla ibhabhalazi. Jonga, qhaga lakhe lizulawulwa nguwe kwam. Umzi wam lo. Akho nidi yandlebe emadodeni. Aweva zinkulu zinjalo zikuncede entweni iniki. Qhaga lakhe utheni? Utheni kum qhaga lakhe? Utheni kum? Ndiyaziculela tata. Akho nidi. Akho nidi.